Jadi dalam tazkirah kita saya coba mengajak tuan-tuan berjemaah kita bermuhasabah diri tentang amalan-amalan ibadah yang telah kita lakukan sepanjang Ramadan. Kita telah berlatih secara intensif sebulan untuk melalui tangga-tangga menuju kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan siamnya, dengan qiyamnya, dengan tadarrusnya, ya, dengan i'tikafnya, dengan infak dan sebagainya. Semua itu adalah jalan-jalan untuk memperkuatkan kita menjadi orang yang muttaqin. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak memastikan bahwa orang yang telah menempuh tadi ibadah-ibadah tersebut, terutama ibadah puasa, secara otomatis menjadi orang-orang bertakwa kepada Allah. Ternyata dalam ayatnya didahului dengan kalimat at-tarajji la'allakum tattaqun. Semoga, mana yang ada harapan. Ya, orang yang telah berpuasa betul-betul insyaallah. Ya, tapi ada yang puasa tak dapat dengan sifat tersebut. Ini hanya antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat kesannya sifat takwa, sifat keberhati-hatian, berwaspada dan sebagainya terhadap menjalankan perintah Allah dan seterusnya. Dan kita tidak sepatutnya merasa puas dengan amalan-amalan apa yang telah kita lakukan sepanjang bulan Ramadan. Tapi kita mesti harus bangkit semula untuk meneruskan amalan yang telah kita lakukan atau lebih mempertingkatkan lagi. Kalau sepanjang ini kita melatih diri kita tarawih sama 8 atau 20 rakaat, maka insyaAllah kita teruskan sepanjang setahun ini dengan membanyakkan qiyamul lail kita, walaupun dengan secara berjamaah, dan juga qiraatul Quran, ya, bangun tengah malam, di mana tengah malam jantung malam itu diterima Allah Subhanahu wa taala doa-doa kita, istighfar kita dan seterusnya. Karena orang merasa puas dengan amal yang telah dilakukan itu tanda gejala-gejala penyakit lumpuh yang akan menimpa dia, ya. Maknanya setakat itu amalnya. So Allah sendiri menyatakan dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fa idza faraghta fansab. Apabila engkau telah selesai, bangun, bangkit balik. Maknanya apabila telah selesai kita melakukan satu amalan, satu pekerjaan, jangan setakat itu saja. Fansab, perkataan fansab dalam bahasa Arab, bangkit, bangun dengan kesungguhan sampai istilahnya hampir patah tulang belakang kita, bersungguh-sungguh nak mengerjakan tadi. Maknanya sepatutnya kita lebih mempertingkatkan lagi dan seterusnya. Walau macam mana pun, kesungguhan beribadah, ketaatan kepada Allah adalah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. So itu kita jangan lupa mohon kepada Allah, minta taufik, ya. Di antara doa daripada Sayyidina Ali diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma saddidni wa waffiqni li ta'atika. Allahumma saddidni, ya Allah, sentiasa perbetulkanlah aku ya Allah, segala tindakan, segala ucapan, segala kelakuan, dan berilah taufikmu ya Allah, bimbinglah aku ya Allah untuk mentaati perintahmu ya Allah, ya. So itu dalam satu riwayat mengatakan bahawa idza aradallahu bi'abdin khairan assalahu, apabila Allah menghendaki seseorang hamba tadi satu kebaikan ataupun lebih baik lagi keadaannya, assalahu, perkataan asal itu madu, ya. Maknanya memberi kemanisan kepadanya ibarat madu. Beribadah, mendekatkan diri kepada Allah. Lalu sahabat menyatakan, apa yang maksud dengan as-salahu tadi? Qala yuwaffiquhu li'amalin salihin summa yaqbiduhu alaih.
Allah memberikan bimbingan petunjuk kepada hambanya tadi, senang dan suka melakukan amalan saleh, dalam keadaan demikian Allah akan mencabut nyawanya dalam keadaan beramal saleh tadi. Ya, maknanya husnul khatimah. Karena innamal amal bil khawatimah, bi khawatimnya. Karena amal itulah ditentukan oleh yang penghabisannya tadi, penutupnya. Satu contoh misalnya, dia kata ada di antara hamba Allah yang diberi kesedaran sebelum kematiannya dengan beberapa masa, sama setahun, sebulan dan sebagainya, supaya memungkinkan dia menggunakan masa tersebut untuk at-tazawwud, ya, menyediakan bekalan amal saleh. Dengan amal saleh tadi akan menutup hidupnya, menutup umurnya tadi. Ya. Dan ada juga disedarkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika dekat mengakhiri hayatnya tadi, barulah terasa taubatan nasuha, masih ada peluang lagi. Karena Aisyah pernah menyatakan bahawa sabda Rasulullah SAW, "Idza arada Allah bi'abdin khairan qayyada lahu malakan qabla mautihi bi'amin fayusaddiduhu wa yuyassir hatta yamuta wa khairu ma kana wa yaqulu an-nas mata fulanun khairu ma kana." Apabila Allah Subhanahu wa taala menghendaki seorang hamba-Nya menjadi baik, Allah akan, ya, mengirimkan kepadanya malaikat sentiasa menjaga dia sebelum kematiannya, setahun sebelumnya. Fayusaddidu, sentiasa memperbetulkan perjalanan hidupnya, sentiasa menjaga dia, mempermudahkan jalan-jalan kebaikan kepadanya. Ya. Karena orang yang mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, ada saja jalan-jalan kemudahan tadi itu, walaupun tidak niat sekalipun dengan baik, tapi ada saja kebaikan dibuat. Ya. Ataupun sekali-sekali niat jahat, tapi tak jadi niat jahat itu, kerana Allah memberikan taufik petunjuknya tadi, maka bersyukur dia tak jadi melakukan kejahatan tadi. Allah menyayangi dia, sehinggalah dia sampai akhir masa kematiannya, maka mendapatkan keadaan yang terbaik. Maka berkatalah orang ramai, mata fulan khairu ma kana, ya, si fulan telah meninggal sebaik-baik keadaan. Maknanya disebut-sebut kebaikan seseorang tadi dengan kematian yang baik tadi. Di samping itu, dalam riwayat mengatakan, idza arada Allah bi'abdin khairan ba'atha ilaihi malakan min 'amihi alladhi yamutu fihi fayusaddiduhu wa yuyassiru. Sama juga maknanya, apabila Allah Subhanahu wa taala menghendaki seorang hamba-Nya kebaikan, Allah mengutus malaikat sentiasa mengiringi dia dalam tahun di mana dia hidup itu, sehinggalah kematiannya dia akan sentiasa membimbing dia, memperbetulkan perjalanan hidupnya, kelakuan dia, mempermudahkan jalan-jalan kebaikan. Ya. Fa idza kana 'inda mauti atahu malakul maut faqad 'inda ra'si faqal ayyatuhan nafsul mutmainnah ukhruji ila rabbika maghfiratan min Allah wa ridwan. Apabila tiba masa kematiannya, datanglah malakul maut duduk di sisi kepalanya, menyambut roh tadi yang keluar. Ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai nafsu yang mutmainnah, ini serta dengan ketenangan, ya, keluarlah untuk menuju maghfiratullah, mendapatkan keampunan Allah Subhanahu wa taala dan keridhaan Allah taala. Ya. Maka pada ketika itu, dengan sambutan tadi, maka itu sangat-sangat gembira nak berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah suka segar berjumpa dengan hamba-Nya tadi.
Wa idza arada Allah bi'abdin syarran ba'atha ilaihi syaitanan min 'amihi alladhi yamutu fihi fa'aghwahu. Dan apabila Allah menghendaki seseorang hamba tadi kejahatan pula, maka diutuslah syaitan sentiasa mengiringi dia. Walaupun setiap manusia ada syaitannya, kita semua manusia ada syaitan pribadi, dikatakan qarin, sejak daripada dilahirkan sampai mati kita. Itulah sentiasa mengiringi kita, mengganggu kita dan sebagainya. Ya, tugas dia. Jadi syaitan tadi sentiasa mengiringi dia sehinggalah hari kematiannya. Lalu disesatkanlah dia. Ya, maknanya su'ul khatimah. Maka pada masa kematiannya, atahu malakul maut faqada 'inda ra'sihi faqala ayyatuhan nafsul khabithah ukhruji ila sukhtin min Allah wa ghadabillah. Maka datanglah malakul maut duduk di sisi kepalanya, ya, menyambut pula roh yang jahat tadi keluar. Wahai nafs yang khabithah, yang buruk, yang jahat, keluarlah untuk mendapatkan kebencian Allah dan kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu di antara ungkapan hadis tadi. So, itu di antara doa yang selalu disarankan kita minta kepada Allah Ta'ala supaya disudahi umur kita dengan amalan-amalan yang baik, husnul khatimah. Allahumma ja'al khairu amali khatimatahu ataupun khawatimahu wa khairu umri akhirahu. Ya Allah, jadikanlah sebaik-baik amalan aku penghabisannya, kesudahannya, penutupnya, dan sebaik-baik umur aku adalah akhirnya, penghujungnya. Ya. Karena menurut Abdullah bin Amr bin As, dia kata, man taba qabla mauti aman tiba alaih. Sesiapa yang betul-betul bertobat kepada Allah sebelum kematiannya setahun lagi, maka jelas diterima tobatnya. Wa man taba qabla mauti syahran tiba alaih. Sesiapa yang bertaubat kepada Allah sebulan sebelum kematiannya, diterima taubatnya. Hatta dia kata yauman, ya, sesiapa yang bertaubat sehari sebelum kematiannya, diterima taubatnya. Hatta satu saat, sampai mengata hatta fuaqal maut. Apa makna fuaqal maut? Hembusan nafas yang terakhir, selagi mana tidak sampai ke halkum, ya, nafas kita masih ada puluh. Maknanya malakul maut belum lagi berpuluh-puluh untuk menarik, ya, nafas kita tadi. Ya, dalam hadis lain mengatakan, Inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubata 'abdi ma lam yughargir bi nafsihi. Sesungguhnya Allah Ta'ala menerima taubat hambanya selama mana belum lagi naik, ya, nafas ke halkumnya tadi itu. Sehingga diriwayatkan menurut Abdurrahman Al-Buailmani, dia kata ijtama'a arba'atu min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika berhimpun, bertemu 4 orang sahabat Nabi. Tak disebut siapa nama sahabatnya. Masing-masing mengeluarkan apa yang telah didengar oleh Nabi berkaitan dengan masalah taubat ini. Faqala ahaduhum sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubatal 'abdi qabla an yamuta biyawmin. Apa kata seseorang sahabat tadi? Aku telah mendengar sendiri Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala azza wa jalla menerima taubat seorang hamba itu apabila dia bertaubat sehari sebelum kematiannya. Lalu ditanya oleh sahabat yang lain, anta sami'ta hadza min Rasulillah, engkau dengar betul daripada Nabi ini? Qala na'am, ya, aku dengar. Maka berkata pula yang satu, wa ana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubata 'abdi qabla an yamuta bi nisfi yawmin.
Aku dengar pula Nabi bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala Azza wa Jalla menerima taubat hambanya sekiranya dia bertaubat setengah hari sebelum kematiannya. Maka bertanya pula yang lain, anta sami'ta hadha min Rasulillah? Engkau betul-betul dengar daripada mulut Nabi ni cakap? Ya, na'am. Maka berkata pula yang satu, wa ana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubata 'abdihi qabla an yamut bidhahwah. Sesungguhnya Allah azza wa jalla menerima taubat seorang hamba itu apabila bertaubat satu pagi sebelum kematiannya. Dhahwah, perkataan duha itu tidak sampai setengah hari pun. Maka berkata pula yang keempat, anta sami'ta hadha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Engkau dengar betul daripada Nabi ini? Ya, na'am. Maka dia berkata, wa ana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubata 'abdi ma lam yughargir bi nafsi. Itu yang terakhir. Yang aku dengar daripada Nabi, bahwasanya Allah azza wa jalla menerima taubat seorang hamba tadi selama mana belum lagi nafas itu ke halkum tadi itu. Ya, begitulah kasih sayang Allah tadi memberi peluang kepada hambanya yang nak bertaubat kembali kepadanya. Ya, kerana Allah Ta'ala tidak melihat hamba yang dikasih tadi membawa dosa bersamanya. Sebab itulah biasa Allah memberi peluang kepada kita dengan macam-macam. Ada yang bersihkan dosanya terlebih dahulu dengan bagi sakit bertahun-tahun misalnya. Itu salah satu cara Allah untuk mengasihani hambanya. Ya, ataupun dengan bencana, dengan musibah, ya, supaya datang dengan hati yang sejahtera, yang tidak dosa di bawahnya dan seterusnya. Kemudian di samping itu tugas daripada syaitan iblis tadi, Nabi menyatakan, inna syaitana qala wa izzatika ya Rabb la abrahu bi ibadaka ma damat arwahu fi ajsadi. Faqala Rabbu azza wa jalla wa izzati wa jalali la azalu aghfiru mastaghfaruni. Sesungguhnya syaitan pernah bersumpah mengatakan, ya Rabb, wahai Tuhan, demi kemuliaan kebesaran aku berjanji tidak akan berhenti nak menyesatkan hamba-hamba anak cucu Adam selama mana roh mereka masih ada dalam tubuh badan mereka. Lalu Allah Azza wa Jalla menjawabnya, demi kemuliaanku, demi kebesaran keagunganku, aku sentiasa memberi peluang, memberi keampunan kepada mereka. Mastaghfaruni, selama mana mereka minta ampun kepadaku. Ya, mana banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena Allah sentiasa membuka pintu taubatnya tadi, pagi petang, siang malam, selama mana kita hidup tadi. Ini beberapa contoh kita pada satu hikayah, kisah kalau Allah nak berikan taufik kepada hambanya, tak ada siapa yang menghalang. Ya. Menurut kisah daripada Abu Dunya dengan sanad, ya, di mana seorang lelaki daripada keluarga diraja min mulukil Basrah, ya, Raja Basrah ketika itu di Irak. Pada asalnya dia ahli ibadah, ya, pada tanah Saka. Selepas beberapa lama beribadah, tiba-tiba cenderung nak mengejar dunia semata-mata. Ya, summa mala ila dunya, kemudian pun diiringi oleh syaitan-syaitannya. Maka ditumpukanlah perhatiannya untuk membina dunianya. Sudah dilupakan akhiratnya tadi. Dia pun membina sebuah istana yang begitu kokoh, yang kuat, yang besar, yang hebat, ya, dengan segala kelengkapan-kelengkapannya. Setelah sempurna, dia buatlah macam satu kenduri, ya, dikumpulkan semua rakyat-rakyatnya, diberi hidangan-hidangan makan seenaknya.
dan orang ramai pun mendoakan, ya, semoga panjang umur, tambah rezeki lagi dan sebagainya. Jadi rakyat semua dijemput makan minum, ya, supaya dapat menyaksikan kehebatan binaan istana yang dibuatnya tadi. Dan mereka ternyata takjub melihatnya, ya. Maka setelah beberapa lama selepas dibuat tadi perhimpunan tadi, ya, kemudian dikumpulkan lagi orang-orang yang terdekat dengan istana tadi, dengan diraja tadi, ya, minta pendapat mereka. Apa dia kata? Tuan-tuan semua telah melihat bagaimana keseronokan aku, kegembiraan aku dengan adanya istana yang besar ini. Dan aku sudah berjanji pada diriku, ya, bahwa aku akan membina istana untuk setiap anak-anak aku seumpama ini. Nah, buatkan istana seperti mana istana dia dengan semua anak-anak dia, ya. Jadi satu masa dia ada musyawarah, ya, berbincang betul-betul atas persetujuan orang-orang yang dekat dengannya. Sementara mereka tadi sambil minum-minum, ya, sambil cerita, bincang tadi, ya, tiba-tiba terdengar satu suara memanggil-manggil, ya ayyuhal banin nasi maniyata, wahai orang yang membina istana, yang lupakan cita-cita utamanya, yaitu akhirat. Jangan engkau merasa aman dengan kedatangan kematian itu, karena yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama ada kamu redha ataupun tidak, kematian mesti datang. La tabniyanna daran lasta taskunha. Janganlah kau membina hanya rumah-rumah yang kau tidak menempatinya. Kembalilah untuk beribadah kepada Allah. Semoga Allah mengampuni dosa engkau, ya. Maka terperanjat tadi mendengarkan suara tadi itu. Lalu ditanya orang-orang ramai tadi, engkau dengar tak apa yang saya dengar? Hal sami'tu ma sami'tu. Engkau dengar apa yang saya dengar? Mereka, na'am, aku dengar. Ya. Apa kau rasa? Dia kata, aku rasa dalam hati aku ini seakan-akan sudah peringatan dekat mati sudah. Ya. Akhirnya menangis ketika itu. Ya. Lalu mereka mewasiatkan kepada orang-orang dekat dengannya, buat tinggalkanlah mengejar dunia seperti mana aku. Kembalilah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Tinggalkanlah amalan-amalan yang sia-sia, yang melalaikan dan sebagainya, ya. Lalu berkata, berjanji dengan Allahumma inni ushiduka wa man hadara min ibadik anni ta'ibun ilaika min jami'i dhunubi. Ya Allah, sesungguhnya aku mempersaksikan kepada-Mu ya Allah, dan mempersaksikan kepada orang-orang yang hadir daripada hamba di sekeliling aku, bahwasanya aku sudah bertaubat kepada-Mu ya Allah. Aku akan kembali kepada-Mu ya Allah, meninggalkan segala dosa-dosa aku, ya, dan dalam keadaan menyesali, ya, kelalaian hari-hari yang telah ditinggalkan selama ini. Ya Allah, matikan aku ya Allah setelah kamu menyempurnakan nikmat-Mu terhadap itu. Berilah aku peluang ya Allah untuk bertaubat dan mentaati-Mu ya Allah. Ya, akhirnya dengan izin Allah tadi mati dalam keadaan husnul khatimah. Itu satu kisah tadi, ya. Jadi itu kalau Allah nak memberikan hidayah, taufik kepada hamba-Nya, yusaddidu, dia memperbetulkan, ya, memberikan taufik kepadanya, ya.
Sebab itu dia dalam satu kisah sini dia kata, ada di antara hamba Allah tadi akan menghabiskan segala sisa umurnya dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia akan lebih sedar lagi apabila sudah dekat ajalnya, supaya untuk bersedia bersungguh-sungguh untuk menyediakan bekalan untuk hari depannya tadi di akhirat kelak, ya, sehingga ditutupi dengan husnul khatimah tadi, ya, sehingga Ibnu Abbas mengatakan tak kala ayat surah idza jaa nasrullah turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, di mana Nabi nampak lebih tekun bertasbih memuji-muji Allah, membanyakkan istighfar, ya, lebih daripada sebelumnya, sehingga seseorang di antara istrinya pernah bertanya, yaitu Ummu Salamah, ya, bahwa aku melihat Nabi akhir hari ini setiap nak bergerak, nak duduk, nak berdiri, nak pergi, ya, mesti membanyakkan puji-pujian kepada Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah, ya. Ada yang mengatakan sentiasa baca Subhanakallahumma bihamdika astaghfirullah ghafirli. Kenapa ya Rasulullah pada akhirat ini dibanyakkan tasbih seperti itu? Apa dia kata? Inni umirtu bidzalik, aku telah diperintahkan Allah berbuat demikian, ya. Yakni nak mentafsirkan tadi dengan perbuatan, dengan ucapan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, bertasbihlah, memahasucikan Allah dengan memuji-muji dan minta ampunlah kepadanya. So itu dia kata fasabbih, ya, subhanallah, ya, wa bihamdihi Allahumma ghafirli, ataupun astaghfirullah, ataupun subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ghafirli. Dan Aisyah pula menjelaskan bahawa selepas turunnya saja idza jaa nasrullah, Nabi setiap rukuknya, setiap sujudnya, selain daripada tasbih biasa itu, dibanyakkan mengulang-ulang subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ghafirli, subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ghafirli, ya, maha suci Engkau ya Allah, dengan segala puji-pujian terhadap diri ya Allah, ampunilah dosaku ya Allah, dan seterusnya, ya. Jadi dia kata ma aradhalika illa liqtirabi ajali, aku tidak melihat, aku tidak fikir melainkan dekatnya ajal aku akan sampai, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga pada ketika itu, ketika datang ditunaikan haji weda tadi, ya, Nabi pun menjelaskan tadi, khudhu anni manasikakum fal'alli la alqakum ba'da ami hadha. Nabi sudah berwasiat, ambillah, contohilah, ya, ibadah aku ini, manasik haji ini. Boleh jadi aku tidak akan menjumpai kamu selepas tahun ini, kerana Nabi sudah merasa tadi, maka dikatakanlah haji al-wada, selamat tinggal tadi itu, ya. Dan sudah merasa sentiasa sudah diikuti oleh malakul maut, ya. Kemudian satu lagi kan, sepatutnya kita sentiasa bermuhasabah terhadap diri kita. Apabila sudah banyak tanda-tanda akan datangnya malakul maut kepada kita, banyakkanlah. Ada kata sini di antara, boleh kata, tanda yang paling mengingatkan kita akan meninggal, apabila sudah bertaburan uban di atas kepala kita, ya, termasuk saya lah, ya. Dia kata man nazal bi syayb bahwa bimanzilatil hamil allati tammat syuhuru hamliha. Sesiapa yang sudah tumbuh uban-uban di kepalanya tadi, samalah kedudukan seorang wanita yang tengah syarat hamil, mengandung. Ya, orang mengandung tadi, apa dia tunggu? Hanya kelahirannya budak yang dikandung tadi itu.
Wa kadzalika sahibus syaib la yantazirul maut. Begitu juga yang orang yang beruban sudah ini, tak ada yang ditunggu melainkan kematian sajalah. Tak payahlah ya nak membuang masa kita dengan tanpa ada faedah dan sebagainya ya. Dia kata faqabih min israr adam, sangat-sangat buruk baginya kalau sudah ada tanda tadi masih lagi melakukan dosa-dosa ya, tidak meninggalkan tadi dosa tersebut ya. Sebab itulah ya, maka dikata taubat ini bagi setiap hamba Allah, sama ada muda ataupun sudah tua, memang sangat disukai Allah. Tetapi yang paling disukai Allah apabila orang yang masih muda lagi bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Inna Allah yuhibbus syab at-taib. Sesungguhnya Allah sangat mencintai, kasih kepada orang yang anak muda, masih muda lagi, banyak pula melakukan maksiat. Ya, merasa gagah kuat, tetapi tidak dipedulikan nafsunya tadi, tetapi mengutamakan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dia kata, kenapa Allah lebih menyukai orang yang muda bertaubat dibandingkan tua tadi? Yang muda meninggalkan maksiat di mana kekuatan ya nafsunya masih lagi membara nak melakukan maksiat. Tetapi asy-syekh yang sudah pangkat syekh istilahnya sudah lemah segala-galanya ya, boleh kata sepatutnya tak dibuat, tetapi dibuatnya juga misalnya ya, istilahnya itu kerana hanya tak mampu membuatnya ya, sudah tak mampu melakukan tadi, bertaubat kepada Allah, diterima taubatnya, tetapi tidak sehebat seperti mana orang yang muda tadi dengan gangguan nafsunya tadi dan seterusnya ya. Sebab itu dia kata kemudian seterusnya pada satu hadis ini kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya sentiasa dibimbing kita, diberi taufiknya, hidayahnya untuk sentiasa mendekatkan diri kepadanya. Dia kata man wuffiqa li husnil khuluq faqad rizqa khairan 'aziman wa ukrima bi ni'matin la ta'diluha kunuzud dunya. Sesiapa yang beri taufik oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia boleh memiliki husnul khuluq, budi pekerti yang baik, yang mulia, sama ada kepada Allah atau sebuah makhluk, maka sungguh telah diberikan bahagian rezeki sebaik-baik, sebesar-besar kebaikan habuan dia, dan telah berikan nikmat yang paling mulia yang tidak sebanding dengan kekayaan dunia macam manapun. Sebab itu dalam satu hadis diriwayatkan oleh daripada Ibnu Amr, anna Rasulullah SAW qala arba'un idza kunna fika fala 'alaika ma fataka minad dunya. Rasulullah telah bersabda, ada 4 perkara, 4 sifat. Apabila perkara tadi ada pada engkau, pada diri engkau, maka tidak mengapa walaupun dunia itu terlepas daripada kamu. Ini satu kekayaan besar Allah bagi kepada kita. Apa dia? Hifzu amanah. Ya. Kita boleh menjaga amanah. Ya. Hifzi amanah wa sidqi hadisin, benar percakapan, jujur. Wa husni khaliqah, budi pekerti yang baik. Wa iffatin fi tuhur, sentiasa menjaga kesucian diri kita. Wa iffatin tu'mah, menjaga kesucian dari segi makanan halalnya dan sebagainya. Ya. Apa maksudnya tuan-tuan? Apabila Allah diberikan ya sifat-sifat tadi, mana telah diberikan kekayaan lebih daripada kekayaan dunia beserta dengan isinya.
Yang pertama, hifzu amanah, menjaga amanah. Ya. Karena dalam hadis mengatakan la imana liman la amanatalah. Tidak ada iman bagi orang tidak ada amanah baginya. Wala dina liman la ahdalah. Dan tidak ada agama bagi orang yang tidak ada, tak memenuhi janjinya. Perkataan amanah itu sendiri, ya, dari perkataan ya, sama ada amina ataupun amanah. Kalau kita mengatakan amina ya aman, ay amanan itma'anna, merasa aman, tenteram. Kalau amanah ya amunu, al-amnu, ya, maknanya merasa aman, ya, merasa mempercayainya. Kalau amuna ya amunu amanatan, itu amuna, ya, merasa amanah, jujur, sifat siqah dan sebagainya. Maka amanah ada dua jenis, amanah ilahiyah wa amanah insaniyah. Amanah terhadap daripada Allah Subhanahu wa taala yang mana tidak terbatas banyaknya, dan amanah dari semua manusia, ya. Jadi amanah daripada Allah yang kita jalankan ini yaitu menyangkut masalah ibadah. Itu amanah daripada Allah, amanah ilahiyah. Dan segala nikmat Allah bagi kepada kita adalah amanah. Kita manfaatkan sewajarnya, ya, dengan segala panca indera, segala nikmatnya. Semuanya min fadlillah, adalah kurniaan Allah yang tidak sepatutnya kita sia-siakan. Kita gunakan seperti mana dikehendaki Allah. Digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan amanah insaniyah tadi, ya, amanah-amanah yang diamanahkan kepada semua manusia, ya. Dan amanah ilahiyah tadi hanya dapat dijalankan oleh orang-orang yang punya jiwa-jiwa yang tahu bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, yang berpandangan jauh, pandangannya akhirat. Maka semua amanah tadi dimanfaatkan sewajarnya. Semua hidupnya dijadikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sesuai dengan dalam ayat Quran mengatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa bataghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ya, maknanya segala apa yang Allah bagi kita di dunia ini kita manfaatkan untuk mencari kesenangan akhirat. Makna dunia yang kita miliki kita akhiratkan semua, ya. Maknanya kita manfaatkan matlamat kita mencari ridha Allah taala, makna akhiratlah jadinya. Ya, wala tansa nasibaka minad dunya, dan jangan lupakan nasib bagian kamu daripada dunia. Kalau menurut Ibnu Mas'ud, maksud tadi nasib minad dunya, kalau kita tidak mengakhiratkan dunia yang kita miliki sekarang ini, tak kisah harta benda, kesehatan, puasa dan sebagainya, jangan lupa bahwa nasib yang kamu bawa di dunia hanya keingkapan saja. Kamu bawa masuk dalam kubur, itulah dunia yang kamu bawa. Itu menurut masuk tadi dari segi penafsirannya, ya. Jadi amanah, ya. Kemudian yang kedua tadi, as-sidqul hadis, ya, sentiasa benar dalam percakapan, orang yang jujur. Mana orang beriman jauh daripada sifat munafik, ya. Sifat munafik bercakap pun bohong, berjanji tak betul janjinya, diberi kepercayaan, ya, khianat dan sebagainya. Kalau dia nak berbantah pun dia sentiasa nak menang saja, walaupun dia tahu dirinya salah. Nah, ini penting situ ke hadis. Kebanyakan orang-orang kita, orang Islam, tidak mengambil berat. Berjanji tak betul, ya. Kalau janji itu adalah memenuhi wajib, ya. Janji lambat setengah jam, 1 jam biasa, ya. Sebab itu sentiasa diingatkan ulama kita. Kita ingatkan saudara kita berjanji, tanya dia, ini janji orang beriman ke janji orang munafik? Itu sajalah. Dia boleh menyadarkan kita terus terang, ya.
Kadang-kadang kita tunggu setengah jam on the way dan sebagainya. Tunggu lagi 1 jam. Ya, maknanya tidak mengambil berat tadi itu. Ya. Kemudian husnul khaliqah, husnul khuluq. Maknanya mempunyai etika yang baik, mempunyai berbakti yang baik. Di antaranya istilahnya sifat peramah, itu yang penting. Samahatun nafs, sifat peramah, mulia, menyenangkan orang, meraih silaturahim, di mana dengan sifat peramah tadi pembuka pintu rezeki, ya, penakluk amarah. Maka salah satu di antara kunci hidup kebahagiaan yang menyenangkan adalah sifat peramah tadi itu. Inilah sikap yang paling murah dan ringan dilakukan, paling cepat dirasakan hasilnya, ya. Di mana hidup dalam keadaan peramah di tengah-tengah masyarakat, penyantun kepada sesiapa saja, ya, membuka peluang kebahagiaan kita. Ya, diistilahkan Nabi sifat peramah tadi, hayyinun layyinun sahlun qaribun minan nas. Ya. Dia kata hurrim 'alan nar, telah diharamkan ke atas neraka orang-orang yang bersifat demikian. Karena ini ciri-ciri sifat ahli syurga ialah segalanya serba mudah kalau kita berurusan dengan dia. Tidak menyusahkan orang, ya, lemah lembut perangainya dan sebagainya, ya, senang didekati dan senang mendekati orang. Dan sifat-sifatnya hanya dimiliki oleh orang yang mempunyai sifat samah tadi, samahatun nafs, sifat-sifat yang peramah, sifat yang lapang dada, sifat yang berlebih kurang, sifat yang bertolak ansur dan sebagainya, ya. Dan orang seperti inilah yang banyak memberikan manfaat kepada hamba-hamba Allah, ya. Sehingga dalam hadis mengatakan bahwa ahabbun nas ila Allah anfa'uhum li ibadah, anfa'uhum lin nas. Manusia yang paling dikasihi Allah ialah paling banyak jasa dan manfaatnya terhadap kalangan manusia dalam masyarakat. Sama dengan manfaat dengan harta benda yang dicurahkannya, ataupun dengan ilmunya, ataupun dengan kedudukannya, ataupun dengan khidmat, bantuan dengan, ya, apa-apa bentuk bantuan, ataupun dengan nasihat-nasihatnya, dengan keikhlasannya, dengan kasih sayangnya dan seterusnya, ya. Sebab itu dia kata ahabbun nas ila Allah anfa'uhum linnas wa ahabbul a'mali ila Allah surur tudkhiluhu ala muslim. Manusia yang paling dikasihi Allah Ta'ala ialah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia masyarakat. Dan amal yang paling disukai Allah Ta'ala ialah apabila kita sentiasa menggembirakan saudara kita semua orang Islam, memasukkan rasa keseronokan dalam hati saudara kita semua Islam. Atau takshifu anhu kurbah, ataupun kita, ya, melepaskan daripadanya kesusahan-kesusahan dihadapi saudara kita. Ya, misalnya taqdi anhu dainan, membayarkan hutang-hutangnya yang mampu, ya, membayarkannya, ataupun melepaskan perasaan laparnya tadi, memberi makan, ya. Sehingga Nabi apa dia kata, wala an amshiya ma'a khilli fi hajatin ahabbu ilayya min a'takifa fi hadzal masjid syahran, ay fi masjidil Madinah. Bahwa sungguh aku berjalan bersama saudaraku nak menunaikan hajatnya. Aku lebih suka daripada duduk iktikaf di masjid Madinah ini 1 bulan. Ya, nak membantu melepaskan hajat seseorang Islam lebih afdal daripada duduk beriktikaf di Masjid Nabawi sendiri. Ya, di mana pahala dalam Masjid Nabawi 1000 kali ganda dibanding masjid yang lain. Kecuali Masjid Haram 100.000 kali ganda. Masjid Palestin 500. Masjid Mujahidin mungkin 10 jadilah, ya, insya-Allah. Ya. Jadi Nabi kata, nak membantu saudara kita memenuhi hajatnya, aku lebih suka
Ya, dengan keseruan tadi hati sudah kita bantu tadi, dibanding pahala aku dapatkan i'tikaf di Masjid Madinah ini 1 bulan penuh. Kemudian disambung lagi, wa man kaffa ghadabahu satarahu Allah auratah. Sesiapa yang menahan rasa amarahnya kepada saudaranya, maka Allah akan menutupi cacat aibnya, mana memaafkan dosanya di akhirat nanti. Wa man kazama ghaizahu wa syaa ayyumdihu 'amdahu mal Allahu qalbahu ridan yaumil qiyamah. Sesiapa yang boleh menahan kebenciannya tadi, ya, dibenci kepada seorang, padahal kalau dia nak melepaskan kebenciannya dia boleh dan dia berhak, tetapi tidak, karena dia mengutamakan ridha Allah, maka dia tahan kebenciannya tadi, maka orang seperti ini Allah akan mengisi sepenuhnya hatinya dengan ridha pada hari kiamat, karena pahala yang diberikan Allah kepadanya, ya, boleh dia menahan kebenciannya tadi. Wa man masya ma'akhihi fi hajatin hatta yusabbitaha lahu. Sesiapa yang berjalan bersama saudaranya, ya, nak melaksanakan membantu suatu hajat saudaranya tadi, sehinggalah memperkuatkan tadi, artinya menyelesaikan masalahnya, sabbatallahu qadamahu yauma tazillul aqdam. Maka dengan bantuannya kepada saudaranya tadi, itulah menjadi syafaat di akhirat nanti. Itu Allah memperkokohkan, ya, kakinya tidak akan tergelincir di atas titian as-sirat, di mana pada ketika itu tapak kaki banyak tergelincir masuk dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu masalah syafaat, ya. Jadi syafaat pernah saya jelaskan situ bahwa itu bantuan pertolongan saudara kita tanpa menerima apa-apa balasan, ya, tanpa menerima hadiah mengharapkan balasan, semata-mata karena balasannya itu syafaat di akhirat nanti. Kalau bantuan kita, pertolongan kita saudara kita mengharapkan bantuan tadi dapat hanya pahala biasa saja, ya, tolong menolong, tapi tidak menjadi syafaat di akhirat nanti. Syafaatnya sebenar dia tidak mengambil imbalan ataupun balasan di dunia tadi, karena maukan, ya, syafaat tadi. Sehingga dalam satu hadis mengatakan bahwa, ya, mayashfa syafa'atan li akhi, sesiapa yang memberikan syafaat pada saudaranya, ya, menghubungkan suatu hajatnya dengan sultan, dengan pemerintah misalnya, karena dia tak kuasa orang tadi itu, kita boleh pula menolong dia, ataupun yang mereka menyampaikan hajatnya lalu tidak menerima apa-apa imbalan tadi, itu menjadi syafaat, ya, akan menjamin dia akan selamat di atas titian as-sirat nanti dengan pahala tadi itu dan seterusnya. Kalau menerima juga bermakna seakan-akan itu menggalakkan rasuah tadi, maka hilanglah syafaat tadi itu, ya. Kemudian terakhir Nabi menyatakan, wa inna su'al khuluq la yufsidul amala kama yufsidul khallul asal. Sesungguhnya keburukan akhlak, perangai yang buruk tadi akan merusakkan amal-amal ibadah kita, seperti mana cuka dapat merusakkan, menghilangkan manisnya madu yang begitu manis dan Rawahu Tabrani, ya. Jadi kesimpulan tuan-tuan, mari kita sama-sama sentiasa berdoa kepada Allah. Allahumma saddidni wa waffiqni li ta'atika ya Allah. Ya Allah, sentiasa perbetulkanlah aku ya Allah, ya, berilah taufikmu ya Allah, tuntunlah aku ya Allah untuk sentiasa mentaati Engkau ya Allah, ya, memberikan petunjukmu ya Allah, karena kita tidak ada kuasa melainkan hanya dengan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Itu sajalah sebentar sekiranya, mudah-mudahan ada manfaat insyaallah.